Tika, ben dis donc, t'en as une drôle de tête. Si je te connaissais pas, je dirais que tu es un petit hurluberlu. Viens là, toi, ma chérie. Un petit hurluberlu qui est tombé du ciel. Tu sais à qui tu me fais penser? Tu me fais penser à Hippolito, un petit garçon de l'île de Malte. Je vais te raconter son histoire. Hippolite était très pauvre et il survivait en livrant l'eau. Hippolyte était maigre et décharné. Tout le monde se moquait de lui lorsqu'il portait ses seaux, le dos courbé par l'effort. On criait sur son passage qu'il était laid comme un pou et maigre comme un clou. Chaque jour, notre petit garçon allait à la fontaine remplir ses 2 seaux d'eau. Puis il remontait pour les vendre à un riche marchand. Hippolyte travaillait du matin au soir et ne se reposait que le dimanche. Mais le dimanche, il prenait sa guitare, son seul bien, et il chantait jusqu'au soir. Un jour, il trouva une colombe blessée sur le bord de la fontaine. Elle était menacée par des chats sauvages. Alors Hippolyte prit alors la colombe dans une main et un de ses seaux dans l'autre, et il repartit à Valette. Mais quand le riche marchand vit qu'il n'avait qu'un seul seau, il donna un grand coup de pied dedans et toute l'eau se renversa. « Je te paye pour 2 seaux. Un seul ne m'intéresse pas. Reviens avec 2 seaux ou ne reviens pas. » Notre petit garçon repartit à la fontaine. Il remplit les 2 seaux et les porta d'une seule main en changeant régulièrement de côté. Dans l'autre, il tenait la colombe. C'était évidemment très lourd, mais Hippolito était courageux et il ne voulait pas se séparer que les chats guettaient d'un œil envieux. Le soir venu, il la soigna, la nourrit et la fit dormir au chaud, tout contre lui. Dès le lendemain, heureux d'avoir quelqu'un à protéger, Hippolyte trouva la force de porter les 2 seaux d'une seule main. Chaque jour, il redressait un peu plus le dos et rapportait davantage d'eau. Très très vite, il portait les seaux de plus en plus vite et la colombe, elle, toujours nichée dans le creux de sa main, il se mettait même à courir. Quant à la colombe, elle se remplumait petit à petit. Et le dimanche, il lui chantait des chansons. Désormais, plus personne ne le traitait ni de clou, ni de pou, car il courait si vite qu'il faisait l'admiration de tous. La colombe fut totalement guérie. Alors, Hippolito la déposa sur le bord de la fontaine pour lui redonner sa liberté. Soudain, un tourbillon de lumière blanche enveloppa le petit oiseau et une ravissante jeune fille apparut. Hippolito la regarda émerveillé. « Bonjour, dit-elle. Je suis la fille Rose des Vents. Tu m'as soigné quand j'étais blessé. Merci, je te donne cette plume magique. Elle te portera bonheur. » La jeune fille redevint colombe et s'envola dans un bruissement d'ailes. Hippolito resta assis toute la nuit sur le bord de la fontaine. Comment est-ce qu'une plume pouvait faire son bonheur? Alors, au petit matin, revenu chez lui, il prit la plume, la trempa dans l'encre et commença à écrire une chanson d'amour. Des mots tendres et doux apparaissaient par magie sur le papier. Et grâce à cette chanson, Hippolito toucha le cœur d'une jeune femme qui lui offrit son amour. Et grâce à elle, notre héros connut le bonheur. Depuis, chaque vol de colombe lui rappelle celle qu'il a un jour recueillie. Et avec tout ça, moi, j'en oublie mes petits amis maltais. Allez, viens, Tika. Tu vas m'aider à préparer les cadeaux des petits enfants maltais. Je compte sur toi, Tika. Allez, sois sage. Aide-moi là.